Ota Studios. Guys, niko kwa mami ukwaje? Tap tap. Ukinifollow nitakufollow kama utakufollow. Tupatane jioni. Tutanipigia. Ngakia kamuraga. Ya. Ito no konya goita kigazi Nyasaye gutongire. Na twata kaya. Asesa kamwara kaenda age. Atako gatata wono nkyo gatugere. Waliendelea ndo na waga konya kaba muno mwana tabo. Ai bwana onye kwate kwa to kwane ke tuno monto monne. Anyway, Kinyo kwane le binto wono. no matter female anaphylaxis mosquito. Female anaphylaxis mosquito ena ere cause malaria. Tugara to common. Malaria outbreak nero. Ene sa kilambo ate skuru I copied symptoms yechi. Nje ko somera ne sakale possible na bongo gotigera. Lakini ngo go somera go translate. Ko ngumbora go. So onye monto nde bwensi mwago ga yesale kose obiso oli omenyeta kose nyaroke ya mino ekotuge muno mosacha kebwata the following symptoms ogo puke no koroka dizziness no koigwa gasioro origete nere kurunga dizziness double side nerabwe then jaundice amaiso amachitiko ba yellow na mauga na weakness esomobere. Tukubwata nini tukubwata none chaigo. Sabiri oba cheke kwa chakire. Zina kibusi kubwata ngukuri. Ina changu kwa neje tu. Ya maskani nama ya. Lakini yafunye tutukuchikwara arengereri. Na kintu tore school kurutukora mfuno tore school ntubati kintu tokora. Ndura join no school. Ngoja kidogo. Tena wa mute kwanza hiyo. Iko tore school. Kurutukora school kese no tore school kakene gion tokora. Ntonya go join no school. Yani ntengi tukiya go chandai.
Ntindo chinje mbwate kendo bakora tena baro bajoinete school abantu nasomete baro bajoinete school njiba ni mbwate kendo bakora konya atubatunda boni gandi gere tikonyora 100k followers TikTok nto meruga igachimani gani iganya kuragira ayo gande tokunya contribute school boni ngite tutokore ngwere school bono konyora likes na kwende school ngendo kikere kia maana baba njini mbatu ya konyora followers chiba stimbwati kwani ndingiri usikiara kushanda pongae baba njini mbate gasi ngokora munandi ngometera nechiba siri mama konga sawa biyandi boni ga TikTok boni yani ngoro kina ikira 100k followers nende go bado ngenda takurija abandi ninkano 200k ntomeruga gachi gift iga turagiri no 9 ngora no nkende urende symptoms yecho tonyoranga kwa twalire malaria mutakumenya kochiro gorari ko pesa bese timbo timonto ngo ko pesa nchiyo oli nendiro Government yar der ku kendo bindo binda mario ko buna bakarure kare kusewa se mukora turti bodi bodi Zoro taka kura goto ikango takunere kurangwa kole kwa bole tikoro kwambuka nga ni nota kete kulingere kinyo kuligeria abana be school ala batenda umate kuingera bazana na bari monye mota de kuingira na moko chama ingira no tete kutika mangana ichi redi yake igera osoro kwane kena kyanya sae lirwa cheta bagera mata ali ogaseri ku ote kwa gengere to magero ko bitorogoto ono nyomuntu kagocha ka umiete usina takire mugingera chikubako achikobaru wa estali eno gingera ina bongo nya yo gwetio mosarali gakwaro sinde kwa gitera ina bongo nya none lipstick ngo gode ndo chitatu ya kana ngai bono mbiwe njembi yanda ona yorucho sende ncharo nimbwate shida kiagara na bono nguchinara rengeri ni tagi sokoro shite agara tware mechando yaiga tangoba niganchine school oso meta njoro jibabwat toro chibuna anko yeto yo ndio somete no mwarimu arengo someyari ngorure buna bante kenyoro bamusigita sencharo mwarimu Oni toro kora bantu ne kenyoro bamusigita ni chesere buga around marisafi tofauti ne umeto ni rutero chkwenda tofauti ne ko besele gabu online na gosoma utware ngende twachete skuru ngororo una wantu skisba konkwani iyo twachete skuru ugakora abantu bagusigita ne kibakora no inchi bate umwarimu na kibona daktari na kibona engineer na kibona ona aina kibao korka kwanza tinao tena Inchante vixen ya Mechi. Nitachora. Joke. Imagine one. Imagine. Bone bne bimu toto tako kare. Igo no nyare ko ingera you are very sure. Bono. Ande ana bari na bata na bokora. Kwa boli nge serikali ko ene ne kende. Aya bono muna bandi gega niko kwa ko to bwenta ukere gendo. Pake chiko. Anyway, otero gorogali na tinena tutai skunyumali ebareirire oire na leta na tingabeke kitanda kiane nkorara na beke tena tienyi ngatugute igenda gali gesona ochole kero kwa kolire orara arabi hakuna kitu ya free maikorengererie yinkorare ne metinye tatu nero maiko kwa tungo sana gesanara okay. Ono leno nyama sacho ota yeti yango na maro. Dimo kano kumi ya yangu. Kumi fa. Ero bono sai gentonke umete genda skuru westi miaka yon spina ndo wira nebusa. Wira no chikonya kabera ngorre miaka renga kabera skuru bakaga chakuri kunkwara miaka kiabera Jeboni ga ega nkonyore pese bwangu chibe siara karaka mbwa ni boni ga ninkiari inkiaro mwarimu umete oyebete angu ndatinga nari kirnes reka
ankari kena wewe aibwati bono genda soma I waste time njeboni utangu kwa igore isimindo chimama nakura na utangu kwa ayetari muntu nanye kwa utangi simieri aho kwa igore TikTok account boni utangu boni utubwati chibese utangu kwa manyekanire nomba abechete bakorore babo yang obe none vixen nono gotero komo ono ore ga iga bosaigo iga ayetari muntu nagyu naye tigangu tigyo celebrate naende kabere kero gocho ko approach to kobeke chayane se yanga chaka kanaro siaka yiga kinga alafu kombekera isi disabe tukutagushigali bono oroshino bochabu kesengo chana ene bu nini sabo ko kora ayetari muntu nanyara kwa koro pero kyanye kubekecha kabere no chocho gochaga